Jadi korban pengancaman pakai parang, Pak? Ya, diancam sama pedang, sama pedang samurai, Pak. Pakai pedang, Pak? Iya. Itu siapa yang ngancam, Pak? Ade, Pak. Ade? Iya. Itu siapa gitu? Tetanggo, Pak. Tetanggo. Itu pasalnya apa, Pak? Pasalnya dak katik, Pak. Aku dengan dia dak katik masalah, Pak. Masalahnya aku kan ngontrak, Pak, di rumah kan. Terus? Nah, aku tuh merasa terganggu. Masalahnya setiap malam tuh gedar-gedar berjalan tuh kuat, Pak. Jadi aku tuh merasa terganggu, aku tuh lagi sakit. Iya. Nah, jadi ku omongi dengan dia, masih dak apa ini? Ade tuh anu dari dia, tanggapan dari dia kan. Nah, laporlah dia wong ke RT sama tuan rumah tadi, datanglah ke rumah, Pak. Iya. Ku ceritakanlah masalahnya mak ini, mak ini, mak ini juga, Pak. Didamaikannya oleh RT tadi. Iya. Nah, 5 hari kemudian, ya, tenanglah, Pak, ini, Pak. Iya. Tidur aku kan. Nah, diganggu wong lagi, Pak, aku. Nah, dak tahu-tahu pas diganggu kemarin itu, dak tahu-tahu mantunya tadi bawa pedang. Oh, mantunya. Iya. Yang tinggal di pucuk tu mertuanya? Bukan, sama tetangga galo, Pak. Oh. Tetangga galo. Menantu ade bawa pedang, Pak, ya? Yang menantu itu ade, Pak. Nah, dak tahu-tahu dia langsung bawa pedang ke rumah, keluar-keluar ujinyo. Aku kan lagi di dalam posisinyo. Nah, langsung dia ngapak kaco nako aku. Itu, Pak, ceritanya, Pak. Jadi cak mano pas dia ngapak untuk kita, Pak, posisi kita? Langsung wong tuanya datang, langsung disuruh wong tuanya balik. Ngomong apa dia? Ngomong apa? Ngomong apa dia tuh datang ke rumah? Keluar kau, keluar, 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 keluar. Apa ya katanya? Hah? Apa ya cak itu? Iya, keluar, ini bukan, bukan keluar, keluar, Pak. Dia langsung ngapak kaco nako aku, Pak. Jendela itu dikapaknya. Gertak, Pak, ya, caknya dia tu, Pak. Ya. Kamu kan ini samo wong mertuonyo. Ngapo dia pacak yang Nah, itu aku kan dak katik masalah, Pak, dengan dia. Ngapo pacak ngancam itu, aku mertuonyo ngadu, apa? Ya, mungkin kurasa mertuonyo yang ngadu. Siapa nama mertuonyo? Mertuonyo siapa namanya? Sebelumnya ada masalah apa, Pak? Dak katik, Pak, dak katik masalah. Dak katik masalah dengan dia. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.